Yawng a lu ai, chyeju hpring ai, ban sa nhtoi rai nga u ga law. Ya dai ni kalang bai, KBC Japan na hpung masha ni hte rau hkrum tsup nna, Karai Kasang mungga bai ginlen lu na ahkaw ahkang lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn ai hku re. Dai hte maren, KBC Japan kaw na kamsham ai kanu kawa ni, hpu kanau ni, kashu kasha ni yawng hpe mung, grai chyeju dum ai lam tawng tsun mayu hku re. Karai Kasang kaw na chyeju hpring tsup ai kabu gara lam hkam la lu u ga. Ya dai ni gaw anhte Karai Kasang mungga hpe e, Karai Kasang gaw mai kaja nga ai, ngu ai ga baw hta anhte n-gun la ga ngu na, ga baw jaw da hku re. Dai majaw myi sha hti mat wa sai Chyum laika hta e, bai yu ai shaloi, Karai Kasang gaw mai kaja nga ai, nga na tsun ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw mai kaja nga majaw, anhte hpe galoi mung karum ya lu ai, anhte hpe e, anhte a shingdi shara, anhte a makawp ninggang rai nga ai. Bai na, anhte Karai Kasang mai kaja ai ngu ai hpe jawm myit ga ngu mayu hku rai nga ai. Dai majaw, mai kaja ngu ai hpe good nga na tsun ai i. Ndai good ngu ai hpe law malawng htai la lam hpe yu ai shaloi, galoi mung si mani ai, i, good ngu na masat kau hkrum, masat la hkrum na matu gaw, galoi mung si mani ai, pawt sindawng ai lam n nga ai. Bai na, kaja hku hkrai galaw ai, ye. Bai na, manang wa hpe pawt daru ai lam mung n nga ai, ye. Manang wa hpe pawt ai mung n nga ai. Ra ahkyak wa shagu mung karum ya ai. Jam jau n jaw ai. Galoi mung hkam sharang ai. Ndai zawn re hku na anhte gaw, mai kaja hpe shinggyim masha ni gaw, ndai hku hkap la nna, dawdan ai hku rai nga. Dai majaw, Karai Kasang hpe mung, tinang myit pyaw na lam hta hkan pau nang ya ai, tinang myit pyaw lam lu la na matu hkan pau nang ya ai, tinang ra shawng ai hku galaw ya, shabyin ya, re shaloi gaw, mai kaja Karai Kasang rai nga ai, ngu na shinggyim masha ni gaw dai hku sawn ai. Rai timung, lama ma gaw yak hkak jam jau, kyin dut ai hkrum, jam jau hkrum, machyi makaw hkrum, ning re byin wa jang gaw, Karai Kasang hpe mai kaja hku n mu wa, rai nna, mara shagun ai de pyi du mat wa nga ai, ngu hpe mu lu hku re. Dai majaw anhte gaw, Karai Kasang gaw hkum dingnung hkum tsup ai wa re hpe, anhte myit hkawn chye na hkap la kamsham ra nga ai, ngu na tsun yu hku re. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang gaw hkum dingnung hkum tsup ai wa re hpe yu ai shaloi, ai lu da ga baw masum hku na n-gun jaw mayu hku re. Ndai gaw, lamat langai ngu na hta gaw, anhte kamsham ai Yehowa Karai Kasang gaw, tsawra myit kaba hte anhte a yubak mara hpe htum hkra raw dat kau ya ai, hkye hkrang la ai wa re, ngu ai, ga baw re. Dai majaw, Chyum mungga hta e Karai Kasang gaw tsawra myit rai nga ai, ngu hpe anhte dan aleng yawng mung chye nga i, mu lu hku re, ndai hku na tsun da nga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw tsawra myit hte gaw gap bunghkup da ai hte maren, shi a Karai Kasang a lailen ni, Karai Kasang a maka kumla ni, Karai Kasang a kasi kamang ni, bai na Karai Kasang a yaw shada lam ni hta e, hte e, anhte lata tut galaw shabyin ai lam ni yawng hta e, tsawra myit hkum tsup nga ai, ngu ai hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, nga yawng nga pra yawng hpe anhte yu ai shaloi, Karai Kasang a tsawra myit n lawm ai, byin wa ai hpa n nga, yawng hta e Karai Kasang a tsawra myit lawm nga hku re. Dai majaw, Karai Kasang gaw tsawra myit a npawt hkridun madung nan rai nga ai. Bai na, tsawra myit a madu mung rai nga ai hte maren, nga yawng nga pra hpe shi gaw hpan da sai. Dai majaw, tsawra myit nan rai nga ai majaw, shinggyim masha hpe mung, shi a hkrang bung hte maren hpan da nna, dai ni anhte hpe yubak mara lu mat wa ai, Karai Kasang ga hpe n madat ai majaw mara lu, ngarai de ging dat mat sai rai timung, Karai Kasang gaw grai tsawra ai hte, dai ni anhte shinggyim masha ni a si ari hta na lawt lu na matu, kasha shingtai Madu Yesu Hkristu hpe du hkra jaw kau ya ai, ngu ai hte, anhte hpe hkye la lam galaw gaw, kaba la dik ai tsawra myit rai nga law. Dai rai majaw, shinggyim masha ni hpe tsawra ai majaw, Madu Yesu Hkristu hpe mung shinggyim mungkan de dat ya ai. Ya, lahkawng lang ngu na bai, kalang bai du sa wa na re da. Dai gaw, kamsham ai ni hpe dai ten hta gaw, Karai Kasang tsawra myit kaba hte hpung shingkang atsam jaw na, hpung shingkang jaw na matu re, ngu ai hpe, 1 Yawhan daw kaba 3 kaji 23 ni hta anhte hti yang mu lu na re. Dai re ai majaw gaw, Karai Kasang tsawra myit kaba la ai. Anhte hpe yubak kaw na hkye hkrang la na matu, shangai chyinghkai nna, anhte a gawng malai tai kau ya, si du hpe dang kaw na hkrung rawt wa sai, sumsing mungdan, sumsing lamu hta Karai Kasang hte rau rai nga sai. Ya, lahkawng lang, second coming ngu du wa ndai shaloi gaw, anhte hpe kamsham ai ni hpe hpung shingkang jaw na re. Ndai mung anhte galoi mung myit mada nga ga. Bai nna, Madu Yesu Hkristu lahkawng lang bai du sa na lam hpe e, mi, ga shaga dingsa prat kaw mung tsun da ai. Bai nna, Madu Yesu Hkristu mung shi nan mung htet da ai. Jahtum nhtoi ni magang wa ra ai nga lam ni mung, hkalup sara Yawhan mung grai hkaw, dai hte maren shi a hpang hkan ai sape ni mung, jahtum aten du wa sai nga na mung tsun ai. Ning re ai, rai timung, dai ni ndai ten du hkra, anhte gaw jahtum nhtoi ngu ai, n du nga le ngu na jawm tsun na zawn re ai lam ni nga. Rai timung, Petru a shakut ai laika lahkawng, daw kaba 3 kaji 9 kaw atsawm sha yu ai shaloi, ndai gaw anhte jawm madat yu ga. Nkau mi gaw ala nga ai, nga nna myit ma ai hte maren, dai Madu gaw shi a ga madat hpe shadik na ala nga ai n rai. Rai timung, yawng mayawng myit kayin wa nna, kadai rai timung, hten bya n hkrum u ga, shi ra nga ai majaw, shi nanhte hpe myit kaba madun nga ai. Ndai re hku rai nga ai. Dai majaw, lahkawng lang ngu ai gaw du wa na re, dai galoi du na n chye, rai timung, ya dai ni ndai ten du hkra, anhte naw hkrung nga lu, grin nga lu ai lam gaw, shinggyim masha yawng hte myit kayin wa nna, anhte hten bya n hkrum u ga, ndai a majaw Karai Kasang gaw myit galu kaba hte ala nga ai, ngu re. Dai majaw shinggyim masha ni yawng myit kayin wa nna, Madu Yesu Hkristu hpe hkyen na, ndai gaw grai ahkyak madung rai nga ai. Dai majaw anhte yubak lu ai shinggyim masha kadai mung, tinang hkum tinang hkye la na n mai byin ai, yawng gaw ngarai de jahkrat kau ging ai ni hkrai rai nga ai. Dai kaw na lawt na matu gaw, anhte gaw myit malai lu ra, ya Yesu gaw myit malai lu na hpe galoi mung myit mada ala nga ai. Shinggyim masha ni yawng hkra hkye hkrang la chyeju hkrum la na matu myit mada nga hku re. Dai majaw myit malai majing hte anhte gaw sit shang wa ra. Dai zawn myit malai lu ai hte yubak hpe koi kau ai ni mung anhte rai ra. Tara jeyang lam n hkrum sai ngu hpe mung chye na hkawn hkrang ra ai. Myit malai majing hpe, myit malai majing hte hti nem ai yubak mara ni yawng hpe mung, Madu Yesu gaw raw dat kau ya ai. Dai hta n-ga, anhte hpe si hkrung si htan kaw na, Satan a ta kaw na, ngarai kaw na hkye hkrang la nna, anhte hpe htani htana asak hpe jaw ya re. Dai majaw, anhte gaw Yesu Hkristu hpe kamsham ai majaw, si du a ta kaw na lawt lu nna, si hkrung si htan galoi mung anhte n hkrum sai hte hkrung ai grin ai ni anhte tai nga saga ai. ngu ai lam rai nga hku re. Dai majaw, ndai Luka laika daw kaba 10 kaji 20 kaw e, Madu Yesu tsun ai, lang lang anhte gaw, grai grai rai nna, kalang lang kamsham ai ni wa rai dum gumrawng rai mat ai nga ai le. Nat ni anhte a ga madat ai majaw, anhte wa rai re zawn shadu ai. Rai timung, ndai gaw Madu Yesu tsun ai gaw, Luka laika daw kaba 10 kaji 20 hta, nat ni nanhte a ga madat ai majaw, hkum kabu myit, nanhte a amying sumsing lamu hta ka da nga ai majaw she kabu nga mu, dai rai nga ai. Dai rai majaw, anhte kamsham ai ni kabu gara na lam gaw, anhte Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham myit, malai majing lu nna shi hpe hkap la kamsham sai, shi hpe sha nawku daw jau shakawn kungdawn nga sai ni rai nga ga ai majaw, anhte gaw si du hpe dang kau nna hkrung rawt ai ni rai nga sai. Dai rai majaw gaw, anhte a amying mung sumsing lamu hta Karai Kasang a jahpan buk hta e ka da nga sai, ngu ai ndai gaw, Karai Kasang latsit tawk hkrum sai ni rai nga ga ai, ndai hpe anhte kabu gara na lam re. Mungkan ga ntsa nga na, mungkan ga ntsa kaw nga ai ni, tinang tsun ai ga hpe madat ai majaw, kabu ai ngu ai dai hta grau kabu mai ai lam re ai, ngu hpe anhte mungda lu hku re. Nambat lahkawng ngu na hta gaw, mai kaja ai Karai Kasang gaw n su n nawn lu ai Karai Kasang re. N su n nawn ai ngu gaw jealous, jealous God. Yehowa Karai Kasang gaw grai mai kaja wa re nga nna, anhte tsun taw nga ai rai timung, ya rai yang gaw, n su n nawn ai, jealous, tawun tu, u tu, dai hku rai nga. Ning re wa mung re nga yang, chye na yak na zawn rai nga ai. Ndai zawn n su n nawn ai lam hpe, shinggyim masha, shinggyim uhpawng hta gaw, n kaja ai hku mu ai. Tawun tu ai, u tu ai, ngu ai gaw, n kaja hku na shinggyim masha uhpawng hta mu hku re. Rai timung, ndai Chyum laika masa, Chyum mungga masa hku yu shaloi gaw, tsawra matsan dum myit kaba rawng ai wa a matu gaw, n su n nawn ai lam hpe n kaja ai hku n mai mu nga ai. Dai gaw, tsawra manu shadan ai lam she rai nga ai. Lovely and carefully. Tsawra myit hte manu shadan ai, ndai lam she re. Dai majaw, Karai Kasang gaw san seng ai myit ningja atsam hte hpring tsup ai wa re ai majaw, shi lata la ai shi a kasha ni a matu, ga shaka ga sadi jaw shakrin da ai wa re. Dai majaw, shi hta sadi n dung ai ni hpe e, shi gaw ari jaw na jahten kau ai hpe anhte mu lu. Dai majaw, Karai Kasang n su n nawn ai lam gaw, mungkan shinggyim masha ni a n su n nawn, n hkru ai, manawn masham myit zawn n re ai, manawn ai hte n re ai. Karai Kasang gaw, tsawra myit hte mung, tengman sadi dung ai hte mung, bai na wenyi hte mung shi hpe chyu sha nawku daw jau nga na hpe ra sharawng ai Karai rai nga ai. Dai majaw Karai Kasang hpe anhte, Yesu Hkristu hpe myit malai lu nna kamsham sai, Yesu Hkristu hpe chyu sha nawku daw jau shakawn kungdawn sa na, ngu nna anhte hkam la yin la na anhte hpung masha tai sai. Dai na hkye hkrang la chyeju mung anhte lu la sai. Sumsing jahpan hta mung anhte mying hpe ka shalawm la hpe hkam la lu sai ni, anhte rai nga ai. Ning re ai anhte ni gaw, Karai Kasang hpe chyu, Yesu Hkristu hpe chyu sha, nawku daw jau shakawn kungdawn na, shi hta sadi dung na lam re. Dai majaw, shi hpe nawku daw jau nga na hpe sha ra ai Karai re. Mi sha anhte hti mat wa sai, Pru Mat Wa laika daw kaba 20 kaji 1 kaw mu sai i, ngai hta ga garai shachye hkum naw hkum kaw, ning re ai ga ni, bai na hka kata hta na rawng ai, bai na ga ntsa tsang, taw lamu shata shagan, ga kata hka hpung tang, shara shagu kaw rawng ai, ning re ai sumla hte bung shabung nna, Karai Kasang a mying ningsang hpe shachyaw ai lam, n mai galaw ai, Karai Kasang hpe e hkrang shapraw nna nawku ai lam hpe n mai galaw ai, ngu hpe tsun da ai hpe anhte mu. Dai hku na shi hpe shingdut dat sai kaw na Karai Kasang gaw dam ari jaw wa i, mu lu. Dam ari jaw na, jahtum jalai, ngarai de du hkra pyi, jahkrat kau ai. Yeremia laika daw kaba 5 kaji 7 kaw yu shaloi, ngai na a yubak hpe kaning rai raw dat kau lu na rai ta? Na a kashu kasha ni gaw ngai hpe kau da nna, hpa n re ai hpara ni hpe gang let dagam masai. Ngai shanhte hpe jahkru shakat ngut yang, shanhte gaw numshaw lashaw amu galaw nna, shawa num a nta hta ju nga ma ai. Dai rai nga, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang hkye la ai, mawai la ai, lakawn la ai. Ndai hku na hkye la nna, shanhte hpe atsawm sha bau maga. Rai ndai Israela amyu masha ni gaw, dai Hkanan mung na Hkanan ni a garai, makau grup yin na garai sumla ni hpe naw lawm mat wa, ning re ai majaw, ndai rai nga. Dai majaw, ndai zawn re ai yubak hpe kaning rai raw dat kau lu na rai ta? Anhte a kashu kasha ni, hpa n re hpara ni hpe gang nga masai, ngu na tsun. Dai majaw, ndai gaw Karai Kasang gaw, shanhte hpe jahkru shakat ngut yang, shanhte hpe grai pyaw ai shara de, Hkanan mung de woi wa hkrup na, atsawm hta hkra rai nna, lu na, sha na, hpa n tsang ra, shanhte hpe du hkra daw de hkrap rai nna, grai pyaw ai hku, grai hkrap ai hku. Rai kaw na gaw, shanhte hkru hkru kat kat, hkru hkru hpring hpring sha lu, re ai jan hta she shanhte gaw rai dum gumrawng wa. Dai majaw, ya hte chyeju dum ai anhte kahti galai 12 kaw hti yang mu lu. Ndai ngai lu ai, ngai atsam hte, nye a n-gun lagaw hte ngai lu ai re ngu ai, gumrawng ai myit n pru u ga, sadi nga u nga tsun ai. Ndai zawn e, grai sut su wa yang, ngai atsam hte rai nga, ngai byin ai majaw re ai ngu ai, ni byin mat wa. Dai le gaw, nye atsam hte ngai lu ai sutgan hpe ngai ra hku jai lang na. Dai majaw gaw, n hkru n kaja ai maga de, n tep n man ai maga de, Karai Kasang n ra sharawng ai maga de, jai lang mat wa. Dai majaw, makam ni kayau mat wa ai. Ndai gaw, numshaw lashaw ai ngu ai gaw, garai shachye hte kanawn ai hpe tsun ai. Numshaw lashaw ngu galaw mat wa ai. Bai nna, shawa num ni a nta hta ju nga ma ai. Shawa num ni a nta ngu gaw, sumla garai tawn da ai shara, ndai zawn ai shara de she grau shanawng sa, nawku jawng de gaw n kam sa, nawku hpawng de de n kam sa, Karai Kasang mungga madat na maga de anhte n kam sa, anhte gaw grau n hkru n kaja maga de mahtang sa mat wa, dai hku, ning re lam de hkrai rai mat wa majaw, ning re yubak mara gara hku dat kau ya na i? Dai majaw, hpara shachye hpe nawku lu na, dai hte nawku mat wa majaw, Karai Kasang gaw pawt sindawng ai hte, shanhte hpe ari jaw lam ni hpe chyum mungga ni hta law law mu lu. Dai majaw Chyum laika hti na, Pru Mat Wa laika daw kaba 34 kaji 14 hta, hpara shachye nang nawku lu na n rai, nsu nnawn ngu ai Yehowa gaw, nsu nnawn myit rawng ai Karai Kasang rai nga ai. Dai rai sai. Nsu nnawn myit rawng ai Karai Kasang re. Bai na, Tara Jahprang daw kaba 4 kaji 24 hta, kaning rai nme law, nanhte a Karai Kasang Yehowa gaw grung nga ai wan, nsu nnawn lu ai Karai Kasang rai nga ai. Grung nga ai wan, wan ngu ai gaw, grung nga ai wan ngu ai gaw, galoi n si n grip ai. Ndai gaw, mana maka, kang kahtet nna, n hkru n kaja lam mahkra hpe hkru kau ai. Dai re ai majaw gaw, anhte kamsham ai Karai Kasang grung nga ai wan re. Anhte gaw tsawra myit nga mi sha tsun ai hte maren, tinang hpe hkyam sa jaw yang chyu sha, anhte Karai Kasang tsawra myit hpring ai ngu shadu ai. Karai Kasang mai kaja lam re ngu yang, anhte ra ai hku galaw ya hpe mai kaja shadu kau ai. Karai Kasang gaw grung ai wan re ngu hpe malap kau ai. Dai majaw shingdu dat rai na asak hkrung hkawm sa chye ni anhte rai nga. Anhte hpe myit dum ra hku re. Nahum laika daw kaba 1 kaji 2 hta mung tsun ai. Yehowa gaw n su n nawn myit rawng nna matai htang ai Karai Kasang rai nga ai. Yehowa gaw n-yun pu let matai htang nga ai, n-yun pu ai ngu hpa majaw n-yun pu ai. Shi hpe nawku daw jau na malai. Oh, nat hpara, sumla garai shachyaw rai nna dai hpe nawku daw jau. Ning re. Dai shaloi gaw Karai Kasang pawt sai, n-yun pu ai ngu pawt sindawng sai. Dai re. Dai gaw nna matai htang ai. Bai na Yehowa hpe hkap daw ai ni hpe matai htang nga nna, shi ni a matu ari ahpyi kyem da nga ai. Karai Kasang hpe hkap daw ai. Karai Kasang hpe kamsham ra, nawku daw jau ra ai, ngu yang, n kam ai nga ai. Ndai rai nga. Bai na Karai Kasang mungga tsun yang, a masu ai, ndai gaw n teng ai. Nga zawn re ai ni gaw Karai Kasang hpe hkap daw ai ga rai nga ai. Ning re daw ai ni gaw hpyen tai ai ga rai nga ai. Hpyen tai sai kaw na gaw, ndai hpyen ni a matu gaw ari ahpyi sha rai na re. Dai nambat lahkawng gaw dai re ai. Masum ngu na hta gaw, tara jeyang ai wa re. Karai Kasang gaw tara jeyang ai wa re. N kam n sham ai wa hpe Karai Kasang a pawt sindawng ai hte, tara jeyang ari jaw na lam hpe mungga hta tup hkrak matsun da ai. Dai majaw Karai Kasang gaw tsun ai hte maren shadik shatup ai wa re. Dai majaw, lum nai masa gaw, lum nai masa, hkyam sa masa, dai lam gaw Karai Kasang hta n nga ngu hpe anhte chye na ra hku re. Anhte shinggyim masha ni gaw, dai sha magaw, chye na ya u le. Dai ni sha nawku n sa maw, hkyam sa jaw ga. Ndai zawn re i, Karai Kasang mungga hpe dingyang n madat ai gaw n rai nga ai, ya hte n madat ai she rai nga ai, ngu ai hku, Karai Kasang mungga hpe n hti ai, galoi mung hti gaw rai nga ai, ya hte sha n hti nga baw, galoi mung gaw akyu hpyi rai, ya hte sha n hpyi ai nga baw, ndai. Dai zawn e majaw le hkyam sa ai hku ngu ai ndai, dai baw chye na. Dai shinggyim masha ni, hkyam sa lam gaw shinggyim masha ni tsun ai. Rai timung, Karai Kasang mungga hta gaw dai hku n nga ai. Shingran laika daw kaba 3, kaji 15 si daw kaw nna 16 hpe yu ai shaloi, nang katsi ai, shing n rai, kahtet ai, mai rai nga ndai. Ya gaw nang kahtet ai mung n rai, katsi ai mung n rai, lum nai rai nga ndai majaw, nye a n-gup hta na ngai nang hpe n hpat kau magang sade ai. Anhte, nang katsi ai, shing n rai, kahtet ai mai rai nga ai da. Lam mi sha mai rai. Rai timung, ya gaw nang gaw kahtet ai mung n rai, katsi ai mung n rai, rai nna, lum nai, lum nai masa, hkyam sa masa, nga zawn, anhte sak hkrung ai. Dai majaw da, lum nai masa mung Karai Kasang n ra. Hkyam sa gaw, loi hkyam sa gaw, chyamai na zawn rai timung, Karai Kasang n ra. Dai majaw gaw, tawk hprut rai ra. Dai majaw Karai Kasang gaw, lum nai masa hpe mung, nye a n-gup hta na nang hpe n hpat kau magang sai. N ra sai. Nang hpe nye a kasha re ngu na n kam tsun mat sai, n kam kajai mat sai. Dai rai nga. N kam shamying la wa sai. Ma e, ma e ngu na tsun mung, n kam wa sai, n-gup wa na, dai, dawm kau mayu wa, dai re. Dai majaw, anhte kamsham nga ai Karai Kasang gaw, anhte hpe ga sadi, ga shaka jaw nna, tup hkra hkan sa ai hte shadik shatup ai Karai re. Israela amyu masha ni hpe hkye shalawt la ai hte, tara matsun jaw ai. Israela amyu masha ni hpe Egutu kaw na hkye shalawt la ai, tara matsun jaw ai. Tara matsun tsun ai hku na n hkan ai hte n madat n mara ni hpe, Karai Kasang gaw hkrak tara jeyang kau ai, ari jaw ai. Ndai zawn tara jeyang ari jaw gaw, sat shamyit kau na kun? Shing n rai yang, taw, hpyen ya lata de, hpawng dung, mayam, kandang npu de bai du mat shangun na kun? Ndai hku tara jeyang ai hpe mu lu ai. Ya anhte mung, jahtum nhtoi hta mung, Madu Yesu Hkristu hpe n kamsham ai ni hpe gaw, grung ai ngarai wan nawng de jahkrat kau na, tara jeyang dawdan kau na ngu ai lam mung anhte mungga kaw adan aleng anhte mu lu chye lu nga hku re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, anhte kamsham ai Yehowa Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni mu mada ai hte ra sharawng ai mai kaja lam adaw achyen hta n re ai. Grai hkum tsup ai hte ra n rawng ai, shi aten hte e, du hkra ladaw, shi aten hte hkrak, matsun mungga hte hkrak, ga shaka hte hkrak rai nna, bungli galaw ai Karai, mai kaja ai Karai Kasang nan rai nga ai. Dai majaw jahtum ga de e tsun mayu lam gaw, Yawhan laika daw kaba 14 kaji 12 hta, nanhte hpe ngai kaja wa teng teng tsun made ai gaw, ngai hpe kamsham ai wa gaw, ngai galaw ai amu lu galaw na ra ai. Dai hta grau kaba amu mung lu galaw na ra ai. Kaning rai nme law, ngai gaw Wa hpang de wa na nngai. Dai ni anhte gaw Hkristu hte rau hkrung rawt ai chyeju hpe lu la sai ni anhte rai nga saga ai majaw, anhte gaw Karai Kasang a kasha ni mung anhte rai nga ga ai. Karai Kasang a kasha ni gaw, Karai Kasang a magam amu gun hpai na lit lu nga ga hku re. Dai majaw, Karai Kasang a magam amu ngu gaw kaning re ai hpe tsun ai i? Galoi mung anhte tsun nga, mungkan ga ntsa shinggyim masha hku nna Adam Ewa hpan ai loi Karai Kasang gaw, nga yawng nga pra mahkra ap ya nna, yawng hpe yu kaw lajang na matu hkang da i? Karai Kasang a ga hpe madat mara nna, nga yawng nga pra, tu matu ru maru hkum hkum mahkra ap ya, hkrak re ai Karai Kasang a matsun hte maren, zunlum na matu, galaw na matu rai nga hku re. Dai hpe anhte dum ra. Dai majaw, dai ni anhte mungkan ga ntsa nga ai, langai hte langai galaw ai magam bungli ni n bung ai. Dai majaw gaw, dai n bung ai magam bungli ni n bung timung, mahkra gaw Karai Kasang a shatsam ai magam bungli, Karai Kasang a amu bungli hpe galaw nga ai, ngu hpe anhte chye na ra. Shinggyim uhpung uhpawng a magam bungli galaw ai ni yawng gaw, Karai Kasang a magam amu hpe gun hpai ni re. Dai hte maren, anhte ndai zawn, Karai Kasang a magam amu gun hpai na lit lu nga ga ai hpe anhte myit chye na hkawn hkrang nna, anhte na la lu sai mungga hte maren, Karai Kasang a mai kaja ai lai jasat ni mung anhte gaw rawng ra nga ai, ndai hpe anhte dum ra. Dai majaw, ndai mungga hta, tsawra ai nu wa hpung masha ni hpe n-gun jaw ga saw mayu lam gaw, langai hta e tsawra myit rawng ai ni tai let shada da, mara shagun na malai, Madu Yesu a sam nang ai ni, Madu Yesu a myit masin rawng ai ni tai let, kabu gara shiga sakse ni anhte tai nga ga, ngu mayu ai. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu a myit masin anhte hta rawng ra. Karai Kasang a myit masin anhte kaw rawng ra. Dai majaw, anhte gaw tsawra myit madun ai, yawng hpe tsawra myit hte myit galu kaba hte, tinang ra rawng kawng kya na hpe e, shi nem tawng ban yang anhte mara dat ya lu ni tai ra. Ngu ba dai ni hpe kabu gara shiga ni anhte tsun dan lu, shanhte a matu kabu gara lam, hkye hkrang la lam lu la na matu anhte shapyin ya ni mung anhte tai ra nga, tsawra myit anhte rawng ra nga ai. Lahkawng hta gaw, anhte gaw tsawra myit dam mada ai ni tai nna, Karai Kasang hpe kamsham ai ni hte, anhte gaw myit hkrum kahkyin gumdin nga ai ni tai ra. Karai Kasang hpe kamsham ai, Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni hpe anhte gaw, shanhte hte myit hkrum mangrung kahkyin gumdin ai hte, rau nga rau pra rai ra. Kanawn mazum hpawng de ra. Ya gaw, anhte gaw, tara maigan ni anhte ndai ga de byin byin ai gaw, tara maigan du yang gaw, mana maka hkungga lara, kanawn mazum lam mung grai hkrak, grai hkam sharang lu. Ya mung Myen hpyen wa hte ya mung grai hkam sharang lu ga rai nga anhte. Dai tinang shada yang gaw, grai rai nna matsa mawa, n hkru n hkra, ning re ai lam ni byin. Kamsham ai ni shada yang gaw, anhte gaw myit n hkrum hkraw, N kam n sham ni hte gaw re ai zawn nna i kanawng hkawm ai. Kaning re ai lam ni byin. Dai ni anhte sharin la na matu rai nna. Dai re ai majaw gaw, anhte gaw hpa mi rai rai, kamsham ai ni shada, myit hkrum mang rum ai hte rau kahkyin gumdin hpawng de nga ai ni anhte tai nga ra ai. Shada da grau nna karung hkat ai ni, daw jau hkat ai ni, anhte tai ra ai hku re. Jahtum na masum hta gaw, Karai Kasang a mai kaja ai hkum dingnum hpe chye na hkawn hkrang ra. Karai Kasang mai kaja ngu gaw kaning rai ta? Tsawra myit, tsawra myit, myit galu ai, ngu hte sha n re. Karai Kasang gaw shi hpe, ai, ndai yang shi hpe shingdu dat yang shi gaw, grai n su n nawn lu ai hte, pawt sindawng ai wa re. Dai majaw Karai Kasang gaw pawt sindawng na ari jaw lu ai Karai, shi shabyin lu ai. Dai majaw mi sha Esaia laika hta mung anhte hti sai le i, Yaku amyu e, Israela dap e, ai. Nye a lam n dum nga ai, ndai hku rai nga ai. Bai na, nye a Karai Kasang ngai hpe matai daw na n rai, nga na mung hkum tsun da. Ngai mung n dum nga ai, ngu na mung hkum tsun. Galoi mung dum ai. Ngai hpe gaw Karai Kasang gaw n gyet law. Shi gaw tsawra myit kaba wa re ngu nna, anhte tinang ra hku n mai. Dai majaw mahkra Karai Kasang gaw i shabyin ai wa re, galaw lu. Dai majaw, nga yawng nga pra hpan da ai Madu, n htum n wai Karai Kasang Yehova gaw, n-gun yawm ai n rai, hti ba mung hkrum ai n rai da, shi myit mang ai lam kadai sawk ya lu ai n rai. Karai Kasang myit mang ai lam, Karai Kasang galaw ai lam hpe kadai n hkum lu ai, kadai n sawk ya lu ai. Shi gaw, nang n kamsham timung, shi gaw Karai rai nga. Ndai hpe anhte dum rai. Nang shi hpe n-gun n jaw timung, shi n-gun yawm na lam n nga. Shi gaw Karai re. Ndai hpe anhte dum ra, ndai hpe anhte chye ra. Dai majaw Karai Kasang gaw kaning rai ta? Shi hpe a la nga ai ni hpe chyawm gaw, shi gaw n-gun lu la nna, kalang zawn singkaw na let pyen lung na re. Ning re, chyeju bai hkam la na re. Shi hpe a la ai lam n nga, shi hta myit mada ai lam n nga, shi hpe nawku daw jau shakawn kungdawn shapyet shadat ai lam n nga yang, gade grang dakat timung, anhte a magam bungli mahkra hkrum ni la rai mat na re. Dai majaw, shabrang ni grai n-gun ja timung, wa ngan atsam grai rawng ai nga timung, Karai Kasang dai ni mahkra hpe jahten kau lu ai. Dai ni gaw yawng n-gun yawm mat wa, hpyi ba mat wa lu re. Dai majaw, Karai Kasang a hkum dingnum, mai kaja hkum dingnum lam hpe anhte chye ra. Shi n ra hku na rai yang gaw, atsawm sha, ari jaw ai Karai, tara jeyang ai Karai, jahtum ten du hkra tara jeyang ai Karai rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte ndai lam ni hpe myit dum nna, Karai Kasang a mai kaja hkum dingnum hpe chye na hkawn hkrang let, anhte gaw tut e Karai Kasang hpe shakawn kungdawn, shamyat shanat, Karai Kasang a lagaw lata, lakung lakap ni tai rai nna, shawng lam hta Karai Kasang myit du madik sharawng awng ai ni anhte tai ga. Dai ni anhte a makau grup yin hpe anhte gaw tsawra myit madun ai sakse ni, bai na makau grup yin ni, n hkru n kaja ai, n teng n man ai, n ding n hpring ai, Karai Kasang hpe shingdu dat nna, tinang myit machyu ai, ndai hku na sha, sak hkrung hkawm sa ni rai nga yang, dai ni hpe anhte gaw dang kau lu ni rai ra hku re. Dai re majaw, tsawra nu wa ni, ramma ni, dai ni anhte a Karai Kasang gaw grai mai kaja, hkum dingnum hta yu nna, Karai Kasang ra sharawng awng ai hku asak hkrung let, Karai Kasang hpe galoi mung shakawn shagrau kungdawn shamyat shanat, kamhpa rai nna, sak hkrung hkawm sa ga, ngu na, mungga hte n-gun jaw dat ai gaw rai sai law, grai chyeju kaba sai.